Awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 1 te leh 26. Aˍhkaˍ venˇbaˆ te ve awˬ lawn. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ e loˬ. Venˇ oˇ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ leh ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, teꞈ chiˉ mawˇ maˇ g'a yuˬ. Nawˬ hui yuˬ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu, shi, kuiˇ leh sho yuˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon teˇ kaˬ g'a fuiˍ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui venˇ oˇ ve htaꞈ bawˆ yuˬ leh, chaw mawˇ, yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, venˇ oˇ ve htaꞈ htawˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ lehˬ, chaw hpehˇ leh Aiˬ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ la leh k'oˆ ve, Venˇ oˇ ve lehˬ, venˇ ehˉ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui chaw chi ma ma k'ai leh ca bawˆ tuˬ maˇ loˍ. Maꞈ yaˇ 2000, 3000 g'aˇ hk'e ceh k'ai leh bawˆ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui chaw 3000 g'aˇ htaꞈ k'ai leh ca bawˆ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 36 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ na nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ te peuˬ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ piˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui a shu teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ shiˍ tuˬ chaˬ nyi htaˇ, Aˍhkaˍ lehˬ G'uiˬsha taˇ yuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve mawˇ hpu teˇ cawehˬ hpaˆ leh, shi nyiˇ hkanˉ aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ hk'awˇ yuˬ leh faˉ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ Aˍhkaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve mehˉ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ hk'awˇ faˉ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, mawˇ yuˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ shiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ, dawˇ chehˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ yuˬ, yuˬ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hui htaꞈ cuˇ leh, cawˇ maˇ cawˇ, yuˬ cawˇ maˇ yuˬ cawˇ, te cawˇ maˇ te cawˇ, sheˉ lai cawˇ maˇ sheˉ lai cawˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve chaw hui lehˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw hui geh yawˇ maˇ chehˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui geh maˇ chehˇ htaˇ, sho shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw hui g'a suh ve. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Aˍhkaˍ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, yawˇ ceh tiˉ te yaꞈ leh, yawˇ ceh tiˉ g'a suh ve maˇ heˆ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htawˇ, 36 g'aˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ heuˆ e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi htawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw maꞈ tehˬ awˬ te ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw yaˇ baˇ kaˬ yaˇ fiˍ kaˬ ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw shu mawˇ hk'awˇ ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw awˬ to hawˇ ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ daꞈ ve, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ haiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ ve awˬ ti teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai ve law k'o, oˇ kaˬ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 20, kaˉ nehˉ 17 awˬ hk'aw lo, shu mawˇ shu jehˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a sheˉ lai. Shu miˇ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, shu ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma leh shu ve mawˇ jehˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ nehˉ 10 awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ juˆ pawˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve chaw hui lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ taˍ te kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ nyiˇ g'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve hk'e, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw chi ma ma g'a suh leh g'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ leh, co ha maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shoˇ k'ai tuˬ yoˬ. Sheˉ lai puiˉ ve nyi ma lehˬ, awˬ to co ha yehˬ k'a leh awˬ moˍ htaꞈ heuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ te ve chaw hui htaꞈ hk'e le yawˇ maˇ ponˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ piˇ tuˬ yawˇ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve leh suh ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, oˇ hk'e na yuˬ leh te tuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ leh hpu shi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ.